Dos. Kaya pa. Oh, puta na oh. Oh, sakto. Tama. Okay, good morning oh. Ang score po ay lamang ang walang bola ng 2 points. 3-2 na. 3-2. Lamang ang may... Ayan. Foul. Nasa bandana yellow sa bandana white. Puti Huli. Ayan din. Nasta na kay bandana yellow. Eto na. Yari. So. Ayun. Una. Nako. Ayan na. Pasok. Two points. Pasok. 2 points. Nine, 3. Two points. Ayan o, yung binawi. Oh, 3-1 yan. Oh, ayan, 3-on-3 na. 2 points. Ayan na. Oh, ayan na. Ayan o, ano na lang, 4 na lang. Wala. Oh, ayan, 4 na lang. Kaya pa o, 5 pa, 5 points. Ayan na, bawas na. Ayan na. Oh, ayan. 2 points. 2 points. Ayun. Pasa. Ayos. Ayan, inantay lang. Ayan na. Okay. Swerte pa sila sa bola. Atay. Nako, sinuwerte naman. That's it. Galit yala din nila kapag pasuko. Natin ang score. Ay, pakitanggal yung cup nung kape. 10-5. Second game, 10-5. Second game, 10-5. Second game, 10-5. Second game, 10-5.